présent, belle Hippolyta, notre heure nuptiale approche à grands pas. 4 heureux jours vont amener notre lune. Ah, dès que l'ancienne me semble lente. 4 jours sombreront rapidement dans la nuit, et la lune, tel un arc d'argent tendu vers les cieux, éclairera la nuit de nos noces solennelles. Va, Philostrate, stimule la jeunesse athénienne au divertissement, réveille l'esprit vif et l'est de la joie, renvoie au funérailles la mélancolie, la pas de compagne et pas de notre fête. Hippolyta, et j'ai gagné ton cœur en te faisant violence, et je vais t'épouiller sous d'autres auspices, au milieu de la pompe, des spectacles et des réjouissances. Heureux soit aisé, notre duc renommé. Merci, ma bonne Égée. Quelle nouvelle apportes-tu? Je viens, toute tourmentée, me plaindre de mon enfant, de ma fille Hermia. Avancez, Démétrius. Mon noble seigneur, ce jeune homme a mon consentement pour l'épouser. Avancez, Lysandre. Et celui-ci, mon gracieux duc, a ensorcelé le cœur de mon enfant. Oui, c'est toi, Lysandre, qui as échangé avec ma fille des gages d'amour. Tu as au clair de lune chanté sur sa fenêtre les mots d'un amour trompeur. Avec une voix trompeuse, tu lui as arraché l'expression de sa sympathie. Avec des bracelets faits de tes cheveux, des bagues, des babioles, des brimboriaux, des bouquets, des bonbons. À force de ruse, tu as changé l'obéissance qu'elle me doit en adocilité revêche. Maintenant, mon gracieux duc, si par hasard elle osait, devant votre grâce, refuser d'épouser Démétrius, je réclame l'ancien privilège d'Athènes. Comme elle est à moi, je puis disposer d'elle. Or, je la donne soit à ce gentilhomme, soit à la mort, en vertu de notre loi qui a formellement prévu ce cas. Que dites-vous, Hermia? Réfléchissez, jolie fille. Pour vous, votre mère doit être comme une déesse. C'est elle qui a créé votre beauté. Pour elle, vous n'êtes une image de cire, faite par elle, et dont elle doit à son gré maintenir ou détruire la forme. Et ce Démétrius est un parfait gentilhomme. Et Lysandre aussi. Oui, parfait en lui-même, mais sous ce rapport, comme il n'a pas l'agrément de votre mère, l'autre doit être considéré comme le plus parfait. J'aimerais tant que ma mère puisse voir Lysandre à travers mes yeux. C'est plutôt à vos yeux de voir par le jugement de votre mère. Je supplie votre grâce. J'ignore quelle puissance m'a ordi, mais je votre grâce de me faire connaître ce qui peut m'arriver de pire dans le cas où je refuserais d'épouser Démétrius. C'est ou de subir la mort, ou d'abjurer pour toujours la société des hommes. Ainsi, belle Hermia, interrogez beaucoup, consultez votre jeunesse, examinez bien vos sens. Pourrez-vous, si vous ne respectez pas la volonté de votre mère, rester à jamais enfermé dans l'ombre d'un cloître et vivre toute votre vie en sœur stérile. Mais le bonheur terrestre est à la rose qui se distille et non à celle qui, se pétrissant sur une épine vierge, croit vie et meurt dans une solitaire béatitude. Ainsi, je veux vivre, croître et mourir, mon Seigneur, plutôt que d'accorder mes virginales faveurs à ce Seigneur dont le jour me répugne. Prenez du temps pour réfléchir. Et le jour de la lune nouvelle, qui doit sceller entre ma bien-aimée et moi-même l'engagement d'une union impérissable, ce jour-là, soyez prête à mourir pour avoir désobéi à la volonté de votre mère, ou à épouser Démétrius, comme elle le désire, ou bien à prononcer sur l'autel de Diane un vœu éternel d'austérité, de célibat et d'abstinence. Laisse-moi fléchir, douce Hermia. Et toi, Lysandre, soumets-toi à mon droit évident. Tu as l'amour de sa mère, Démétrius. Épouse-la donc, et laisse-moi l'amour d'Hermia. Mon cœur, Lysandre. Oui, vraiment, j'aime Démétrius. Et ma fille est à moi. Et tous mes droits sur elle, je les transmets à Démétrius. Monseigneur, je suis aussi bien né que lui. Et ma fortune est aussi belle, sinon plus belle que celle de Démétrius. Et ce qui est au-dessus de toutes ces vanités, je suis aimé de la belle Hermia. Pourquoi donc ne poursuivrais-je pas mes droits? Démétrius
et je lui soutiendrai en face, a fait l'amour à Helena, la fille de Nédar, et a gagné son cœur. Et elle, la charmante, elle raffole jusqu'à la dévotion, raffole jusqu'à l'idolâtrie de cet homme taré et inconstant. Je dois avouer que je l'avais entendu dire et je voulais en parler à Démétrius. Quant à vous, belle Hermia, résignez-vous à conformer vos caprices à la volonté de votre mère, sinon la loi d'Athènes, que je ne puis nullement assouplir, vous condamne à la mort ou à un vœu de renoncement. Venez, mon Hippolyta, mais qu'avez-vous, vous semblez songeuse. Démétrius, Égée, suivez-moi, j'ai besoin de vous pour une affaire qui regarde vos noces, et je veux causer avec vous de quelque chose qui vous touche vous-même de près. Nous vous suivons, et par devoir, et par plaisir. Mais qu'y a-t-il, mon amour? Pourquoi ta joue est-elle si pâle? Par quel hasard les roses se fanent-elles là si vite? Oh, peut-être faute de pluie, et je pourrais en faire tomber tout un orage de mes yeux. Hélas, d'après tout ce que j'ai pu lire dans l'histoire, ou entendu par ouï dire, l'amour vrai n'a jamais suivi un cours facile. Les amants ont toujours été contrariés. Ces épreuves sont une croix nécessaire, aussi indispensable à l'amour que la rêverie, les songes, les soupirs, les désirs et les pleurs, ce triste cortège de la passion. Oh, écoute-moi bien, Hermia. J'ai une tante qui est veuve, qui a de gros revenus et qui n'a pas d'enfant. Elle demeure à 7 lieues d'Athènes et me traite comme son fils unique. Là-bas, gentille Hermia, je pourrais t'épouser. La cruelle loi d'Athènes ne peut nous poursuivre. Ainsi, si tu m'aimes, évade-toi demain soir de la maison de ton père. Je t'attendrai dans le bois, au milieu de la ville, là où je t'ai rencontré une fois avec Helena pour célébrer la première aurore de mai. Oh, mon beau Lysandre, oh, je te le jure, par l'arc le plus puissant de Cupidon, par sa plus belle flèche à tête dorée, par tous les serments que les hommes ont brisés, plus nombreux que tous ceux que les femmes ont faits, en ce lieu, demain sans faute, oh, j'irai te rejoindre. Tiens ta promesse, amour. Mais regarde, voici venir Helena. Oh, que Dieu assiste la belle Helena. Ah, tu m'appelles belle. Rétracte ce mot-là. Démétrius aime ta beauté. Oh, heureuse beauté. La maladie est contagieuse, que la grâce ne l'est-elle. J'attraperai la tienne, charmante Hermia. Mon oreille attraperait ta voix, mon œil ton regard, ma langue la soif mélodie de ta langue. Oh Hermia, apprends-moi tes façons d'être, et par quel art tu parviens à régler le battement du cœur de Démétrius. Je lui fais l'amour. Pourtant, il m'aime toujours. Fils d'amour, enseigner sa magie à mes sourires. Je lui donne mes malédictions. Pourtant, il me donne son amour. Puissent mes prières éveiller la même affection. Plus je le hais, plus il m'aime. Je l'aime, plus il me hait. Mais s'il est fou, Helena, la faute n'en est pas à moi. Non, mais à ta beauté. Est-ce la faute de la mienne? Console-toi, il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi, nous allons fuir de ces lieux. Helena, nous allons te dévoiler nos projets. Demain soir, à cette heure qui cache toujours la fuite des amants, nous avons résolu de franchir à la dérobée les portes d'Athènes. Te souviens-tu, le bois, où souvent toi et moi, nous aimions à nous coucher sur un lit de molle vert, en vidant le doux secret de nos cœurs? C'est là que nous nous retrouverons, mon Lysandre et moi, pour aller ensuite, détournant nos regards d'Athènes, chercher de nouveaux amis et un monde étranger. Adieu, douce compagne de mes jeux, prie pour nous, et surtout, qu'une bonne chance t'accorde ton Démétrius. Tiens, parole, Lysandre, il faut que nous s'ouvrions nos regards de la nourriture des amants jusqu'à demain, à la nuit profonde. Oh, je tiendrai parole, mon Hermia. Adieu, Helena.
Puisse Démétrius te rendre adoration pour adoration. Comme il y a des êtres plus heureux que d'autres. Je passe dans Athènes pour être aussi belle qu'Hermia, mais à quoi bon? Démétrius n'est pas de cet avis. Nous nous égarons, lui en s'affolant des yeux d'Hermia et moi en méprenant de lui. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec l'imagination. Ainsi représente-t-on aveugle des ailes et pas des yeux, voilà l'emblème de sa vivacité étourdie, si souvent trompée dans son choix. Amour se parjure en tout lieu. Car avant que Démétrius remarquât les yeux d'Hermia, et jurait qu'il était à moi, c'était une grêle de serments. Mais à la vue d'Hermia, cette grêle s'est dissoute et tous les serments ont fondu. Je vais lui révéler la fuite de la belle Hermia. Ainsi il ira demain soir la poursuivre dans le bois. Et si pour cette trahison j'obtiens de lui un remerciement, je serai richement récompensée. Et vous, flûte, vous serez Thisbé. Bête famélique la plus
le père de Thisbé. Et vous aurez aussi le rôle du lion. Et voilà, je l'espère, une pièce bien distribuée. Avez-vous le rôle du lion par écrit? Si vous l'avez donné le moi, je vous prie, car je suis un peu lente à apprendre. Il vous suffit d'improviser, car il ne s'agit que de rugir. Oh, laissez-moi jouer le rôle du lion aussi. Oh, je rugirai si bien que mettra tout le monde de belle humeur de mon temps. Je rugirai à faire dire au duc qu'il rugisse encore, qu'il rugisse encore. Ce n'est pas possible. Si vous le faisiez d'une manière trop terrible, vous effraieriez la duchesse et ses dames au point de les faire crier. Et alors, cela en serait assez pour nous faire tous pendre. Cela suffirait pour que nos mères... Un fils pendu. Mais non, mes amis, j'en conviens que si vous rendiez ces dames folles de terreur, il leur resterait juste assez de jusotte pour nous faire pendre. Mais je contiendrai ma voix. Je rugirai aussi doucement qu'une colombe à la béquille. Je vous rugirai à faire croire que c'est un rossignol. Vous devez jouer Pyrrha. Pyrrha, voyez-vous, est un homme accompli, un homme au doux visage, comme on doit en voir un soir d'été, un homme très aimable et très comme il faut. Il faut donc absolument que vous jouiez Pyrrha. Alors je m'en chargerai. Quelle barbe m'irait mieux pour le rôle? Ma foi, celle que vous voulez. Mieux, vous jouerez votre rôle sans barbe. Maintenant, voici vos rôles. Et je dois vous supplier, vous demander, vous recommander de les apprendre pour demain soir. Nous nous réunirons au bois voisin de la ville, à 1 mille du château. C'est là que nous répéterons au clair de lune. Car si nous nous réunissons en ville, nous serions traqués par les curieux et tous nos effets seraient connus. Nous y serons, et nous pourrons répéter là-bas avec plus de hardiesse et de laisser aller. Allez, assez causé, appliquons-nous et partons. Adieu. Nous y serons. Parfois, je me tapis dans la tasse d'une commère, et lorsqu'elle boit, je me heurte contre ses lèvres, et je répands la bière sur son falon flétri. La matrone la plus sage me prend parfois pour un escabeau à 3 pieds. Alors je glisse sous son derrière, elle tombe, assise comme un tailleur, et est prise d'une quinte de tout. Et alors toute l'assemblée
de se tenir les côtes, et de rire, et d'éternuer, et de jurer que jamais on n'a passé le plus gai moment. Mais garde-toi, petite fée, voici Oberon qui vient. Et voici ma reine. Fâcheuse rencontre au clair de lune, fière Titania. Quoi? Jaloux, Oberon? Fait, envolons-nous d'ici, j'ai abjuré son lit et sa société. Arrête, impudente coquette. Ne suis-je pas ton seigneur? Alors, que je sois ta dame, que faites-vous ici, de retour des côtes les plus reculées de l'Inde? C'est ma foi parce que la fanfaronne amazone, votre maîtresse en bottine, vos amours guerrières doivent être mariatisés, et vous venez apporter à leur vie la joie et la prospérité. Comment n'as-tu pas honte, Titania, de m'accuser ainsi à propos d'Hippolyta, sachant que je sais tes complaisances pour Thésée? Ce sont les impostures de la jalousie. Jamais. Depuis le début du printemps, nous nous sommes réunis au vallon, au pré, au bois, sur une plage baignée de vagues pour danser nos rondes au frémissement des vents. Sans que tu aies troublé nos jeux de tes querelles aussi. Les vents ont-ils, comme pour se venger, aspiré de la mer des brouillards assassins qui, tombant sur la campagne, ont à ce point gonflé les plus chétives rivières qu'elles ont franchi leur digue. Aussi, le bœuf a traîné son joug en vain, le laboureur a gaspillé sa sueur et le blé vert a pourri. Le bercail est resté vide dans le champ inondé, et les corbeaux se sont rassasiés du troupeau mort. Aussi la lune, cette souveraine des flots, pâle de colère, a rempli l'air d'humidité, si bien que les rhumes abondent. À cause de nos discordes, nous voyons les saisons changer. Le printemps, l'été, l'automne fécond, l'hiver chagrin ont échangé leur livrée, et le monde, effaré, ne les reconnaît plus à leurs produits. Ce qui engendre ces maux, ce sont nos débats et nos dissensions. Nous en sommes les auteurs et l'origine. Mets-y donc un terme. Cela dépend de toi. Pourquoi Titania contrarierait-elle son Oberon? Je ne lui demande qu'un petit enfant volé pour en faire mon page. Que votre cœur se résigne. Tout l'empire des fées ne me paierait pas cet enfant. Sa mère était une adoratrice de mon ordre. Que de fois ensemble, nous avons causé dans la nuit de l'Inde, assises ensemble sur le sable jaune de Neptune. Mais elle était mortelle, et elle est morte de cet enfant. Et j'élève cet enfant pour l'amour d'elle et pour l'amour d'elle. Je ne veux pas me séparer. Combien de temps comptes-tu rester dans ce bois? Peut-être jusqu'aux noces de Thésée. Si vous voulez paisiblement danser nos rondes et profiter de nos ébats au clair de lune, venez avec nous. Sinon, fuyez-moi et j'éviterai les lieux hantés par vous. Donne-moi cet enfant et j'irai avec toi. Non, pas pour tout ton royaume. Fais, envolons-nous d'ici. Nous allons nous fâcher tout de bon si je reste plus longtemps. Soit. Va ton chemin. Tu ne sortiras pas de ce bois que je t'ai châtié pour cet outrage. Et ici, gentil Puck, tu te rappelles l'époque où, assis sur un promontoire, je vis Cupidon tout armé. Il visa une belle vestale et décocha de son arc une flèche d'amour assez violente pour percer 100 000 cœurs. Il manqua la vestale qui poursuivit sa virginale rêverie. Pourtant, je remarquai où le trait de Cupidon tomba. Il tomba sur une petite fleur d'Occident, autrefois blanche comme le lait, aujourd'hui empourprée par sa blessure que les jeunes filles appellent pensée d'amour.
Va me chercher cette fleur, je t'en ai montré une fois la feuille. Son suc, étendu sur des paupières endormies, peut rendre une personne, homme ou femme, folle amoureuse de la première créature vivante qui lui apparaîtra à son réveil. Va me chercher cette herbe et sois de retour avant que le Léviathan ait pu nager une lieue. Je puis faire le tour de la Terre en 40 minutes. Soit, va. Dès que j'aurai le suc de cette fleur, j'épierai Titania dans son sommeil. Je laisserai tomber une goutte sur ses yeux, et le premier être qu'elle regardera, que ce soit un lion, un ours, un loup, un taureau, le singe le plus taquin, elle le poursuivra avec l'âme de l'amour. Et avant de délivrer sa vue de ce charme, ce que je puis faire avec une autre herbe, je la forcerai à me livrer son page. Mais qui vient ici? Je suis invisible, je vais écouter cette conversation. Je ne t'aime pas, donc ne me poursuis pas. Où est Lysandre? Et la belle Hermia? Je veux tuer l'un, l'autre me tue. Tu m'as dit qu'il s'était sauvé dans ce bois. Mais voici dans ce bois, aux abois de ne pas y retrouver Hermia. Hors d'ici, va-t'en et cesse de me suivre. C'est toi qui m'attires. Toi, dur cœur d'acier. Car donc la porte attirée, et je n'aurai plus la force de te suivre. Est-ce que je t'entraîne? Est-ce que je t'encourage? Est-ce qu'au contraire, je ne te dis pas avec la plus entière franchise, je ne t'aime pas et je ne puis pas t'aimer? Et je ne t'en aime que davantage, Démétrius. Je suis ton épagnol. Délaisse-moi. Perds-moi. Accorde-moi la permission de te suivre, indigne que je suis. Quelle place plus humble dans ton amour puis-je mendier quand je te demande de me traiter comme ton chien? Eh bien, c'est cependant pour moi une place hautement désirable. N'excite pas trop mon aversion, car je souffre quand je te regarde. Moi aussi, je souffre quand je te regarde. C'est compromettre par peu ta pudeur que de quitter ainsi la cité et de te trouver en pleine nuit dans ce bois désert à la merci d'un homme qui ne t'aime pas. Pour moi, il ne fait pas nuit quand je vois ton visage. Je vais m'échapper de toi et me cacher dans les fougères et te laisser à la merci des bêtes féroces. La bête la plus féroce n'a pas un cœur comme le tien. Lâche-moi, ou bien si tu me suis, sois sûr que je vais te faire outrage dans le bois. Hélas, partout tu me fais outrage, Démétrius. Les injures jettent le scandale sur mon sexe. En amour, nous ne pouvons pas attaquer comme les hommes. Nous sommes faits pour qu'on nous courtise, non pour courtiser. Je veux te suivre, et faire un ciel de mon enfer, en mourant de la main que j'aime tant. Adieu, nymphe. Avant qu'il n'ait quitté ses fourrés, c'est toi qui le fuiras. C'est lui qui recherchera ton amour. Sois le bienvenu, auteur. As-tu la fleur? Oui, et voilà. Donne-la moi, je te prie. Je sais un terre où s'épanouit le thym sauvage, où pousse l'oreille d'ours et la violette tremblante. C'est là que dort Titania dans ses fleurs, bercées par la musique et les délices. Je teindrai ses yeux avec le suc de cette fleur, et je la remplirai d'odieuse fantaisie. Tiens, prends aussi ce suc, et cherche à travers les futaies. Une charmante dame d'Athènes est amoureuse d'un jeune dédaigneux. Mouille les yeux de celui-ci, et fais en sorte que la première créature qu'il voit à son réveil soit cette dame. Tu reconnaîtras l'homme à son costume athénien. Fais cela avec soin, de manière à ce qu'il soit plus épris d'elle qu'elle n'était prise de lui. Et sois de retour sans faute, avant le premier chant de coq. Soyez tranquille, monseigneur, votre serviteur obéira. Et maintenant, une danse et une chanson féerique. Ensuite, allez à vos fourches.
ne cesse de huer, effarouché par nos ébats subtils. Maintenant, endormez-moi de vos chants. Je suis allée à vos fonctions et laissez-moi reposer. Vous, serpents tachetés à double dard, hérissons épineux, ne vous montrez pas. Orvée, serpent, ne soyez pas malfaisants. N'embêtez pas notre reine des fées. Loula, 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 bi. Loula, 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 bi. Araignée, flâneuse, ni charme, ni maléfice n'atteignent notre aimable dame. Et bonne nuit avec l'Oulami. Araignée fileuse, ne venez pas séant. Arrière faucheux aux longues pattes, arrière. Noirs escargots, n'approchez pas. Vers ces limaçons, ne faites aucun dégât. Loula, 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 bi. Loula, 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 bi. Que ni malheur, ni charme, ni maléfice n'atteignent notre aimable dame. Et bonne nuit avec l'Oulami. Maintenant, notre reine dort. Tout va bien. Partons. Que l'être que tu verras en t'éveillant soit pris par toi pour amant. Aime-le et languis pour lui, quel qu'il soit. Once, chat, ours, léopard, sanglier au poil hérissé. Que celui qui apparaîtra à tes yeux quand tu t'éveilleras soit ton chéri. Éveille-toi quand quelque être vil approchera. Mais l'amour, nous nous sommes exténués et errés dans ce bois. Et à dire vrai, j'ai oublié notre chemin. Nous nous reposerons ici, Hermia, et attendrons la clarté secourable du jour. Soit Lisandre, cherche un pour toi. Moi, je vais reposer ma tête ici même. Mais le même gazon nous servira d'oreiller à tous les deux. Un seul cœur, un seul lit, deux âmes, une seule foi. Non, bon, Lisandre. L'amour de moi, mon cher, il t'en va plus loin. Ne te couche pas si près. Comprends, charmante, la pensée de mon innocence. Je veux dire que nos deux cœurs sont tressés de façon à n'en faire plus qu'un. Que nos deux âmes sont enchaînées par un même vœu. Ne me refuse pas un lit à ton côté, Hermia, car en te serrant sur moi, j'exécute un serment. Lisandre joue bien avec les mots. Malheur à ma vertu et à mon honneur. L'humaine décence exige entre nous la séparation. Qu'ici un galant vertueux et une vierge. Gardons donc certaines distances. Et bonne nuit, doux amis. Or, je dis amen, amen à cette belle prière, et j'ajoute que ma vie finisse quand finira ma fidélité. Voici mon lit, que le sommeil t'accorde tout son repos. Et qu'il en garde la moitié pour empresser tes yeux. J'ai parcouru la forêt.
Mais je n'ai pas trouvé d'Athénien sur les yeux duquel j'aurais pu éprouver la vertu qu'a cette fleur, d'inspirer l'amour. Nuit et silence. Quel est cet homme? Il porte un costume athénien. C'est celui, m'a dit mon maître, qui dédaigne la jeune athénienne. Voici la pauvre fille, profondément endormie, sur le sol humide et sale. La belle âme. Elle n'a pas osé se coucher près de ce bourreau de l'amour. Mal appris. Je répands sur tes yeux toute la puissance que ce filtre possède. Quand tu seras réveillé, que l'amour éloigne à jamais le sommeil de tes yeux. Réveille-toi dès que je serai parti, car il faut que j'aille rejoindre Oberon. Arrête! Tu devrais me tuer, bien-aimé Démétrius. Va-t'en, je te l'ordonne. Ne me montre pas ainsi. Tu donc m'abandonner dans les ténèbres? Oh non! Arrête, ou malheur à toi, je veux m'en aller seul. Cette chasse est perdue, ma mise hors d'haleine. Je supplie, et moi j'obtiens grâce. Hermia est heureuse partout où elle respire. Le miroir perfide et menteur m'a fait comparer mes yeux aux yeux étoilés d'Hermia. Je suis laide comme une ours. Car les bêtes qui me rencontrent se sauvent de ce frayeur. Il n'est donc pas étonnant que Démétrius me fuit comme un monstre. Mais qui est ici, à terre? Lysandre. Mort ou endormi? Je ne vois pas de sang, de blessure. Lysandre, cher Seigneur, vous êtes vivant, éveillez-vous. Et je courrai à travers les flammes pour l'amour de toi, transparente Héléna. Oh, la nature a ici l'art de me faire voir ton cœur à travers ta poitrine. Mais où est Démétrius? Oh, que ce vilain est bien un mot fait pour périr à la pointe de mon épée. Ne dis pas cela, Lysandre. Ne dis pas cela. Qu'importe qu'il aime ton Hermia, Seigneur, qu'importe. Hermia n'aime toujours que toi. Sois donc heureux. Heureux avec Hermia? Non! Je regrette les fastidieuses minutes que j'ai passées avec elle. Ce n'est plus Hermia, mais Héléna que j'aime à présent. Qui n'échangerait une corneille pour une colombe? La volonté de l'homme est gouvernée par sa raison, ma raison, mais ma volonté ou pas. Il me conduit à tes yeux, où je lis une histoire d'amour écrite dans le plus riche livre d'amour. Suis-je donc né pour être si amèrement nargué? Depuis quand ai-je mérité de toi cette moquerie? Tu m'outrages en me courtigeant d'une manière si dérisoire. Mais adieu. Qu'une femme, poussée par un homme, soit encore insultée par un autre. Elle n'a pas vu Hermia. Hermia, dors là, toi, et puisses-tu ne jamais plus t'approcher de Lysandre. Toi, mon indigestion, toi, mon hérésie. Sois haï de tous, et surtout de moi. Et toi, mon être tout entier, consacre ton amour et ta puissance à honorer Héléna et à être son chevalier. Ouais! Au secours! Lysandre, en secours! Ah! Tâche d'arracher ce serpent qui rampe sur mon sein! Ah! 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 Par pitié! Oh, quel était ce rêve! Vois donc, Lysandre, comme je tremble de frayeur. Il me semblait qu'un serpent me dévorait le cœur et que tu étais assis, souriant mon cruel supplice. Lysandre? Quoi?
éloigné de moi. Lysandre, Seigneur, quoi? Hors de portée de ma voix? Parti, pas un son, pas un mot? Hélas! Parle si tu m'entends! Parle au nom de tous les amours! Oh, je suis presque évanouie de frayeur. Non? Je dois bien que tu n'es pas près de moi. Il faut que je te retrouve sur le champ. Ou bien, je meurs. Tout le monde est là? Oui. Parfait. C'est un lieu idéal pour notre répétition. Cette pelouse verte sera notre scène, ce fourré de répine nos coulisses, et nous allons répéter ça comme nous allons le faire devant le duc. Georgette Lecoing. Que dis-tu, bruyant Bottom? Il y a dans cette comédie de Pyrame et Thisbé des choses qui ne plairont jamais. Tout d'abord, Pyrame doit se tuer en tirant l'épée, ce que les dames ne supporteront jamais. Qu'avez-vous à répondre à ça? Par Notre-Dame, ça leur fera une peur terrible. Je crois que nous devons renoncer à la tuerie comme dénouement. Non, pas le moins du monde. J'ai un moyen de tout arranger. Écrivez-moi un prologue. Et que ce prologue dise que nous ne voulons pas faire du mal pour de vrai. Et que Pyrame n'est pas tué pour de bon. Et pour les rassurer encore mieux, dites-leur que moi, Pyrame, je ne suis pas Pyrame, mais Nick Bottom le sera. Ça leur ôtera toute frayeur. Soit, nous aurons un prologue comme ceci. Il sera écrit en vers de 8 et 6 syllabes. Est-ce que ces dames n'auront pas peur du lion? J'en ai peur, je vous le promets. Amener un lion parmi ces dames est une chose fort effrayante, car il n'y a pas au monde d'oiseau de proie plus terrible que le lion. Il faudra un autre prologue pour dire que ce n'est pas un lion. Oui, il faudra qu'on nomme l'actrice et qu'on voit la moitié de son visage à travers la crinière du lion. Il faudra qu'elle-même parle au travers et qu'elle dise quelque chose comme ceci ou l'équivalent. Mesdames, ou belles dames, je vous demande, je vous supplie de ne pas avoir peur, de ne pas trembler. Ma vie dépend de la vôtre. Si vous croyez que je suis venu ici en vrai lion, ça serait fâcheux pour ma vie. Non. Il n'est rien de pareil. Je suis une femme, comme les autres hommes, et ma foi qu'elle se nomme et qu'elle dise qu'elle est mademoiselle Droit la retameuse. Bien comme ceci. Mais il y a encore deux choses très difficiles. C'est d'amener le clair de lune dans la chambre. Car, vous savez, Pyrame et Thisbé se rencontrent au clair de lune. Est-ce que la lune brillera la nuit ou le jour? Un almanach. Regarde dans le calendrier, trouvez le clair de lune. Oui, la lune brille cette nuit-là. Eh bien, il suffira de laisser une lucarne ouverte dans la grande salle où nous jouerons, et comme ça, la lune pourra briller à travers la lucarne. Ou bien, quelqu'un devrait venir avec un fagot d'épieu et une lanterne et dire qu'il vient pour défigurer ou représenter le personnage du clair de lune. Mais il y a encore une chose. Il faut que nous ayons un mur dans la grande salle, car l'histoire, Pyrame et Thisbé se causaient à travers la fente d'un mur. Nous ne pourrons jamais apporter un mur. Qu'en dis-tu, madame? Une personne ou une autre devra jouer le rôle du mur. Elle aura sur elle du plâtre, de l'argile ou de la chaux pour représenter le mur. Et elle pourrait tenir ses doigts comme ceci, à
afin que Pyrame et Thisbé chuchotent à travers l'ouverture. Si ça se peut, tout est bien. Asseyez-vous maintenant et répétez vos rôles. Pyrame, avancez. Quand vous aurez dit votre tirade, vous rentrerez dans ce taillis et ainsi de suite, chacun son moment. Qu'est-ce donc que ces filandreuses brutes qui viennent brailler ici, si près du berceau de la reine des fées? Quoi? Une pièce en train? Je serai spectateur. Ou peut-être acteur si j'en trouve l'occasion. Parlez, Pyrame. Thisbé, avancez. Les fleurs odieuses ont un parfum suave. Odorantes, les fleurs odorantes. Les fleurs odorantes ont un parfum suave, tel celui de ton haleine, ma très chère Thisbé chérie. Mais, écoute, une voix, reste là, et dans un instant, je reparaîtrai. Le plus étrange Pyrame qui ait jamais joué ici. Est-ce à mon tour de parler? Oui, parbleu, c'est à votre tour. Vous devez comprendre qu'il n'est sorti que pour voir un bruit qu'il a entendu et qu'il va revenir. Très radieux, Pyrame, au teint blanc comme le lys. Toi dans l'incarnat, et comme la rose rouge sur l'églanttier triomphant. Fidèle comme le fidèle coursier qui jamais ne se fatigue, le plus piquant jouvenceau. J'irai te retrouver, Pyrame, à la tombe de Nigo. Sur la tombe de Ninus. Mais vous ne devez pas répondre ça encore, c'est ce que vous dites à Pyrame. Vous dites toutes vos répliques à la fois, en mélangeant tout. Entrez, Pyrame. Reprenez après ces mots qui jamais ne te fatiguent. Fidèle comme un fidèle coursier qui jamais ne se fatigue. Si je l'étais, belle Thisbé, je ne serais qu'à toi. Oh, monstruosité, oh, prodige, nous sommes hantés, les amis, fuyons. Je vais vous suivre, je vais me faire virevolter à travers les marais, les buissons, les forêts, les ronces. Tantôt je serai cheval, tantôt chien, tantôt cochon ou ours sans tête, tantôt flamme, où je vais hémir et aboyer, et grogner, et rugir et brûler. Pourquoi se sauve-t-il? C'est une farce pour me faire peur? Oh, Gotham, comme tu es changé! Qu'est-ce que je vois sur toi? Ce que tu vois, une tête d'âne la tienne. Dieu te bénisse, Gotham, Dieu te bénisse. Tu es métamorphosé. Je vois leur farce. Ils veulent faire de moi un âne. M'effrayer s'ils peuvent, mais ils auront beau faire. Je ne vais pas bouger de cette place. Je vais marcher, ici, de long en large, et chanter. Pour qu'ils sachent que je n'ai pas peur. Le merle, si noir et de couleur, au bec, jaune, orange, bleu, la griffe à la note si juste. Le roitelet avec sa petite plume. Quel est l'ange qui m'éveille de mon lit de fleurs? Le moineau, l'alouette, le gris coucou avec son plein chant, dont l'honnête homme écoute la note sans oser lui répondre que non, car qui oserait mettre son esprit aux prises d'un si fol oiseau? Je t'en prie, gentil mortel, chante encore. Autant mes yeux sont captivés par ta forme, autant mon oreille est énamourée de ta note. Et la force de ton brillant esprit m'entraîne, malgré moi, à te dire, à jurer que je t'aime.
peu de raison pour ça. Mais, à vrai dire, l'amour et la raison ne vont guère de compagnie pendant les temps qui courent. Hein. Et sachez-le, je sais batifoler à l'occasion. Tu es aussi sage que beau. Non, je suis ni l'un ni l'autre. Mais sortir de ce bois ne me déplairait guère. Si vous pouviez m'aider. Ne demande pas à quitter ce bois. Tu resteras ici, que tu le veuilles ou non. Je suis un esprit d'un ordre peu commun et je t'aime. Alors, viens près de moi. Je te donnerai des fées pour te servir et elles iront chercher des joyaux au fond de la mine et elles chanteront pour toi tandis que tu dormiras soigné de fleurs pressées et je te bougerai si bien de ton enveloppe mortelle que tu iras tel un esprit aérien. Toile d'araignée, fleurs d'éclat, graines de moutarde. Me voici. Me voilà, me voilà tout. Soyez aimables pour toi avec ce gentilhomme. Bondissez à sa vie, gambadez à ses promenades, nourrissez-le d'abricots et de groseilles, de figues mûres et de mûres. Dérobez aux abeilles leurs sacs de miel et pour flambeaux de nuit, coupez leurs cuisses pour éclairer la nuit de mon bien-aimé. Inclinez-vous devant lui, elfe de la forêt, présentez-lui vos hommages. Salut, mortel. Salut. Salut. Du fond du cœur, merci pour vos révérences. Quel est le nom de votre révérence? Toile d'araignée. Oh, madame Toile d'araignée, je demande votre amitié. Et vous, gentille demoiselle? Fleur des pois. De grâce, recommandez-moi à Mistress Cos, votre mère, et Maître Pois-Chiche, votre père. Je leur demanderai de faire plus ample connaissance avec vous. Madame, graine de moutarde. Graine de moutarde, ma bonne dame Graine de moutarde, je connais bien vos souffrances. Maintes gigantesques rosebifs lâchement dévorés, bien des gentilshommes de votre maisonnée. Oh, je demande à lier connaissance avec vous, madame Graine de moutarde. Alors, escondez-le, conduisez-le à mon berceau. La lune, il me semble, regarde d'un œil humide. Et lorsque la lune pleure, les plus petites fleurs pleurent, déplorant quelques virginités violées. Enchaînez la langue de mon bien-aimé et conduisez-le en silence. De savoir si Titania s'est éveillée, et puis quel est le premier être qui s'est offert à sa vue et dont elle a dû s'éprendre éperdument. Voici mon messager. Eh bien, esprit, quelle fraudaine nocturne viens-tu de faire dans ce bois enchanté? La reine des fées est amoureuse d'un monstre, tandis qu'elle prenait son heure de sommeil auprès de son berceau, discret et consacré. Une troupe de paillasses, d'artisans grossiers qui travaillent pour du pain dans les échoppes d'Athènes se sont réunis pour répéter une pièce qui doit être jouée le jour des noces du grand Thésée. Le niais le plus épais de cette stupide bande, lequel jouait Pyrame, a quitté la scène pendant la répétition et est entré dans un taillis. Je l'ai suivi à ce moment favorable et lui ai fixé sur le chef une tête d'âne. Alors, comme il fallait donner la réplique à cette dispute, mon saltimbanque reparaît. Quand les autres me l'aperçoivent, figurez-vous, des oies qui, au bout du mousquet, s'envolent en croissant, se dispersent et balaient follement le ciel. C'est ainsi qu'à sa vue, tous ses camarades se sauvent. Je trépigne, et tous de tomber les uns sur les autres, les criant au meurtre et d'appeler à peine au secours. Je les ai suivis. Et c'est à ce moment-là que
Britannia s'est éveillée. Et c'est aussitôt amouraché d'un âge. Ah, cela s'arrange encore mieux que je ne pouvais l'imaginer. Mais as-tu bien humecté les yeux de l'Athénien avec le filtre d'amour ainsi que je te l'ai dit? Je l'ai surpris dormant, et l'Athénienne était à ses côtés. À son réveil, il a dû nécessairement la voir. Ne t'éloigne pas. Voici notre Athénien. Oh, c'est bien la femme, mais ce n'est pas l'homme. Pourquoi recules-tu ainsi quelqu'un qui t'aime tant? Tu m'as donné, j'en ai peur, sujet de te maudire. S'il est vrai que tu es tué sans au sommeil, tu es déjà dans le sang jusqu'à la cheville. Achète de t'y plonger, et tue-moi aussi. Il est impossible que tu n'aies pas tué. Cet air spectral et sinistre, celui d'un assassin. C'est celui d'un assassiné. Et c'est celui que je dois avoir, ainsi pétri jusqu'à la mort par ton inflexible cruauté. Et mon Lysandre, veux-tu bien me le rendre, Trigus? J'aimerais mieux donner sa carcasse à Néligné. Arrière-chien, arrière-monstre, tu me pousses au-delà des bornes de la patience virginale. Tu l'as donc tué. Cesse désormais d'être compté parmi les hommes. Tu épuises ta colère sur une méprise. Je ne suis pas souillé du sang de Lysandre, et il n'est pas mort que je sache. Oh, je t'en supplie. Dis-moi qu'il est sain et sauf. Et si je te le disais, qui gagnerais-je? Un privilège, celui de ne jamais me revoir. Sur ce, je fuis ta présence exécrée. Tu ne me verras plus. Inutile de la suivre d'une si furieuse humeur. Je vais donc m'installer ici quelques moments. Les charges du chagrin s'augmentent de la dette de mon sommeil en banqueroute. And now in English, the loading of my payment. Qu'as-tu fait? Tu t'es complètement mépris. Tu as versé la liqueur d'amour sur les yeux d'un amant fidèle. Il doit résulter de ta méprise l'égarement d'un cœur fidèle et non la conversion d'un perfide. Ainsi, le destin l'ordonne. Pour un homme qui garde sa foi, des millions doivent faiblir, brisant serment sur serment. Cours à travers le bois plus rapide que le vent et cherche à découvrir Héléna d'Athènes. Elle a le cœur malade. Elle est une pâle et soupir d'amour qui ruine la fraîcheur de son sang. Tâche de l'amener ici par quelque illusion. Au moment où elle paraîtra, j'aurai charmé les yeux de celui-ci. Je pars, vois comme je pars. Plus rapide que la flèche de l'un du Tartare. Fleur de nuance pourprée, blessé par l'archer Cupidon, pénètre la prunelle de ses yeux. Quand il cherchera son amante, qu'elle brille aussi splendide que la Vénus des cieux. Si elle est à tes côtés quand tu t'éveilleras, à toi d'implorer d'elle un remède. Capitaine de notre bande féerique, Héléna est à 2 pas d'ici, et le jeune homme que j'ai charmé par méprise revendique auprès d'elle ses honoraires d'amant. Assisterons-nous à cette amoureuse parade? Seigneur, que ces mortels sont fous! Ne t'éloigne pas. Voici le bruit qu'ils vont faire vers Héléna et Dimitриus. Alors ils seront 2 à courtiser la même. Cela seul sera un spectacle réjouissant. Rien ne me plaît plus que ces absurdes contretemps. Mais pourquoi crois-tu que je te courtise par dérision? La moquerie et la dérision n'apparaissent jamais en larmes. Vois, je pleure en protestant de mon amour. Tu déploies de plus en plus ta perfidie. Tes protestations appartiennent à Hermia. Veux-tu donc l'abandonner? Je n'avais pas de jugement quand je lui jurais mon amour. Non, ma foi, pas plus qu'en ce moment où tu l'abandonnes. Démétrius l'aime et ne t'aime pas. O Héléna, déesse mince, perfection divine. Pourquoi mon amour couvre-je tes yeux? Le cristal et de la fange. Oh, comme elles sont tentantes tes lèvres, ces cerises mûres pour le baiser. Oh, laisse-moi te donner, ô ma princesse de blancheur.
un baiser sous de la béatitude. Orage ou enfer! Je vois que vous êtes tous d'accord pour vous jouer de moi. Rivaux tous deux pour aimer Hermia. Vous êtes rivaux aussi pour vous moquer d'Héléna. Admirable exploit. Héroïque entreprise de faire jaillir les larmes des yeux d'une pauvre fille avec vos dérisions. Tu es cruel, Démétrius, tu aimes Hermia. Tu le sais, je le sais. Ici, en toute bonne volonté, de tout mon cœur, je te cède mes droits à l'amour d'Hermia. Lègue-moi, toi, tes droits sur Héléna, que j'aime et que j'aimerai jusqu'à la mort. Oh, jamais mon cœur ne perd dire de plus vaines paroles. Lysandre, garde ton Hermia, je n'en veux plus. Si je l'aimais un temps, tout cet amour est parti. Mon cœur doit séjourner avec elle, tout comme un convive. Et le voilà revenu à son foyer, près d'Héléna crucifixiée. Mensonge, n'en crois rien, Héléna. Ne calomnie pas une conscience que tu ne connais pas, de peur qu'à tes dépens je te le fasse payer cher. Tiens, voici le livre de tes amours. Voici ton adoré. La nuit noire qui empêche les yeux de voir, rend l'oreille plus prompte à percevoir. C'est mon oreille, je le remercie, qui m'a conduite à ta voix. Mais pourquoi, méchant, m'as-tu quitté ainsi? Pourquoi serait-il resté celui que l'amour pressait de partir? Mais quel amour pouvait presser Lysandre de quitter mon côté? L'amour de Lysandre pour la belle Héléna. Pourquoi me cherches-tu? N'as-tu pas compris que c'est la haine que je te porte qui me pousse à te quitter ainsi? Tu ne penses pas ce que tu dis, c'est impossible. Ouais. Tenez. Elle aussi, elle est de ce complot, je le vois maintenant. Ils se sont arrangés tous les trois pour me jouer cette tragique comédie. Injurieuse Hermia, il y a ingrate, conspire, te ligue avec ces hommes pour me harceler de tes ignominies. Hermia, as-tu donc oublié nos serments d'être sœurs, toutes nos confidences, les heures passées ensemble, comme si nos mains, nos flancs, nos voix, nos âmes eussent été confondues? Tu veux déchirer notre ancienne affection en te joignant à ces hommes pour narguer ta pauvre amie? Mais tes paroles emportées me confondent. Je ne te raille pas. C'est toi, il me semble, qui me raille. N'as-tu pas excité Lysandre à me suivre par dérision et à tenter mes yeux et mon visage? Et engagé pour notre amoureux, là, Démétrius, qui n'y a pas un instant me refoulait du pied, à m'appeler nymphe, déesse, rare, divine, céleste. Pourquoi parle-t-il ainsi à celle qu'il déteste? Je ne comprends pas ce que tu veux dire. Allez, persévère, affecte les airs graves. Faites-vous des grimaces quand je tourne le dos. Faites-moi des sourires. Soutenez la bonne plaisanterie. Cette bouffonnerie bien réussie trouvera vite son épilogue. Mais adieu. En partie ma faute. La mort ou l'absence l'aura bientôt réparé. Arrête, gentille Héléna, mon amour, ma vie, mon âme, ma belle Héléna. Parfait persiste. Lysandre, cesse de la railler ainsi. Si les prières ne l'y décident pas, je puis employer la force. Ta force n'obtiendrait pas plus que tes prières. Tes menaces sont aussi impuissantes que ces faibles supplications. Héléna, je t'aime, sur ma vie, je t'aime. Et je jure, par cette vie que je suis prêt à perdre pour toi, de convaincre de mensonges quiconque dit que je ne t'aime pas. Et je dis moi que je t'aime plus qu'il ne peut t'aimer. Si tu prétends cela, viens à l'écart et prouve-le. Sur le champ, allons. Ah, c'est ce jeu cruel. Lâche-moi! Va te faire pendre, chat insupportable. Lâche-moi, ville créature, ou je te secoue de moi comme un serpent. Pourquoi es-tu devenu si grossier? Que signifie ce changement? Mon amour? Ton amour, arrière fauve, tartare, arrière. Arrière, mais de si dégoûtante, odieuse potion, loin de moi. Tu plaisantes, Ouais, n'est-ce pas? sans doute. C'est toi aussi. Démétrius, je te tiendrai parole. Je voudrais en être sûr, je ne me fie pas à ta parole. Écoute,
quoi? Dois-je la frapper, la blesser, la tuer? J'ai beau la haïr, je ne lui veux pas de mal. Quel mal plus grand peux-tu me faire que de me haïr? Me haïr? Pourquoi, hélas? Qu'est-il donc arrivé à moi? Ne suis-je pas Hermia? N'es-tu pas Lysandre? Je suis aujourd'hui aussi belle que tout à l'heure. Cette nuit, tu m'aimais pourtant. Et cette même nuit, tu m'as quitté. Ah, les dieux m'en préservent. Quitter sérieusement? Oui, sur ma vie, et avec le désir de ne jamais te revoir. Ainsi n'est plus d'espoir, d'incertitude, de doute. Sois-en sûr, rien de plus vrai. Ce n'est pas une plaisanterie. Je te hais, et j'aime Helena. Hélas. Jongleuse, rongeuse de fleurs, voleuse d'amour, c'est donc toi qui es venue cette nuit et qui as dérobé le cœur de mon amant? Magnifique, ma foi. Arrière. Arrière. Toi, comédienne. Toi, marionnette. Toi, marionnette? Pourquoi? Ah oui, voilà l'explication de ce jeu. Suis-je donc si petite, mague cocagne? Dis, suis-je donc si petite? Je ne suis pas assez cependant pour que mes ongles ne puissent atteindre tes yeux! De grâce, messieurs, bien que vous vous moquiez de moi, empêchez-la de me faire du mal. Je n'ai jamais été douée pour la violence. Je n'ai jamais été bourrue. Je suis une vraie fille pour la couardise. Empêchez-la de me frapper. Vous pourriez croire peut-être parce qu'elle est un peu plus petite que moi. Je puis le tenir tête. Encore petite? Vous l'entendez encore? Hermia, ne sois pas si amère. Je t'ai toujours aimé. Je n'ai jamais voulu te faire de mal. Mon seul tort est par amour pour Démétrius de lui avoir révélé votre fuite dans ce bois. Il vous a suivi. Et je l'ai suivi par amour, mais il m'a chassé, il m'a menacé, de me frapper, de me fouler aux pieds, et même de me tuer. Alors maintenant, si vous le voulez bien, laissez-moi ramener ma folie à Athènes. Je ne vous suivrai plus. Laissez-moi partir. Eh bien, va-t'en. Qui te retient? Un cœur insensé que je laisse derrière moi. Avec qui? Avec Lysandre? Avec Démétrius. N'aie pas peur, elle ne te fera pas de mal, Helena. Non, monsieur, non, c'est moi qui la protégerai. Quand elle est fâchée, elle est rusée et maline. Quand elle allait à l'école, c'était un vrai renard. Et toute petite qu'elle elle est féroce. Encore à parler de ma petitesse? Souffrirez-vous donc qu'elle se moque encore de moi ainsi? Laissez-moi aller à elle. Décampe, naine! Être minime, grain de verre, gland de chêne! Ne prends pas son parti, car si tu prétends jamais lui faire la moindre démonstration d'amour, tu me le paieras fort cher! Maintenant, Démétrius, suis-moi si tu l'oses, et voyons qui, de toi ou de moi, a le plus de droit sur Helena. Te suivre? Non, je marcherai plutôt de front avec ta hutte. C'est toi, perfide, qui, à cause de tout ce tapage, tu t'enfuis? Tu as peur? Hein? Je ne me fie pas à toi. Je ne resterai pas une minute de plus en ta maudite compagnie. Pour une querelle, tes mains sont plus lestes. Et pour courir, mes jambes sont les plus longues. Je suis comme ahuri et ne sais plus que dire. C'est ta faute. Tu fais toujours des méprises quand tu ne connais pas tes coquineries volontairement. Croyez-moi, roi des ombres, j'ai commis une méprise. N'avez-vous, vous, pas dit que je reconnaîtrais l'homme à son costume athénien.
C'est bien d'un Athénien dont je m'étais les yeux. Et je suis satisfait du résultat, car leur querelle me paraît fort réjouissante. Tu vois, ces amoureux cherchent un lieu pour se battre. Dépêche-toi, peuple, assombris la nuit. Couvre la voûte étoilée d'un brouillard accablant, aussi noir que l'Achéron. Égale, si bien ces rivaux acharnés que l'un ne puisse rencontrer l'autre. Tantôt, contrefait la voix de Lysandre en surexcitant Démétrius par des injures amères. Tantôt déblatèrent avec l'accent de Démétrius. Va, écarte-les ainsi jusqu'à ce que sur leur front, le sommeil, imitant la mort, glisse avec ses pieds de plomb et ses ailes de chauve-souris. Alors, tu verseras sur les yeux de Lysandre cette potion dont la fonction est de dissiper toute illusion. Dès qu'ils se réveilleront, toute cette dérision leur paraîtra un rêve et ses amants se retourneront à Athènes dans une union qui ne finira qu'avec leur vie. Tandis que je t'emploierai cette affaire, j'irai demander à ma reine son petit indien et je délivrerai ses yeux de leur passion pour un monstre et la paix sera partout. Mon ferry, Seigneur, ceci doit être assez rate, car les rapides dragons de la nuit fendent des nuages à plein vol. Et là-bas brille déjà le messager de l'aurore. À toi, ne perds pas un instant, nous devons encore terminer cette affaire avant le jour. Par monts et par veaux, je vais les mener par monts et par veaux. Je suis craint, au champ comme à la ville. Menons-les par monts et par veaux. Voici un qui vient. Où es-tu, arrogant Démétrius? Parle donc à présent! Ici et maintenant, l'épée à la main, et en garde. Où es-tu? Je suis à toi, dans l'instant! Suis-moi donc, sur un terrain plus égal. Lysandre, parle encore! Ah, fuyard, tu t'es donc sauvé. Parle! Dans quelques buissons, où caches-tu ta tête? Ah, lâche! Tu jettes tes défis aux étoiles. Tu dis que tu veux te battre et tu ne viens pas. Viens, poltron, viens, marmouset. Où te caches-tu, vermine? Es-tu là? Viens ici, je suis là. Il va toujours devant moi, et toujours il me défie. Et quand j'arrive où il m'appelle, il est déjà parti. Le misérable a le talon, plus léger que moi. Et me voici engagé dans un chemin noir et nocturne. Je n'en puis plus, reposons-nous ici un instant. Viens vite, toi, jour bienfaisant. Ah, car dès que j'y verrai plus clair, je retrouverai Démétrius et je punirai son insolence. Voilà, lâche, bleu, baltoquet. Pourquoi ne viens-tu pas? Tu as peur. Attends-moi si tu l'oses, car je vois bien que tu cours toujours devant moi, en changeant toujours de place, sans oser t'arrêter ni même me regarder en face. Viens ici, je suis là. Allons, tu te moques de moi. Et tu me le paieras cher si jamais je revois ta face à la lumière du jour. Maintenant, la fatigue me force à m'étendre sur ce lit dur et glacial. Mais, dès le lever du jour, compte bien sur ma visite. Nuit accablante, aux longues et fastidieuses nuits abrègent tes heures. Au secours, clarté de l'Orient, que je puisse à la lumière du jour retourner à Athènes, loin de ceux qui détestent ma société. Et toi, sommeil, parfois ferme les yeux de la douleur, et robe-moi pour un moment à ma propre société. Rien que 3. Allons, encore
4 feront 2 couples. Cupidon est un mauvais garnement. En principe, pauvre jeune femme. La voici qui vient. Félicité Maussade. Jamais si fatiguée, jamais si malheureuse. Remplie par la rosée, déchirée par les ronces, je ne puis me traîner ni aller plus loin. Mes jambes ne peuvent plus me porter au pas de mes désirs. Reposons-nous ici, jusqu'au point du jour. Et s'ils se battent, que le ciel protège Lysandre. Dormez profondément. Je répands sur tes yeux, doux amant, un remède. Quand tu t'éveilleras, tu prendras plaisir à retrouver ta première amante. Jeanneton retrouvera son amante. Et tout ira bien. Ma bonne dame, prenez vos armes et tuez-moi cette abeille aux cuisses rouges en haut de ce charbon. Puis ramenez-moi son sac à miel. Ayez bien soin que le sac à miel ne crève pas. Il me répugnerait de vous voir tout inondé de miel. Graine de moutarde, me voici. Oh, ma bonne dame, juste une poignée de main, pas de cérémonie entre nous. Que m'ordonnez-vous? Rien, si ce n'est de me gratter. Oh, il faut que j'aille chez le barbier. Je suis merveilleusement poilue tout autour du visage, et je suis un âne si délicat que pour peu qu'un poil me démange, il faut que je me gratte. Dis-moi, mon doux amour, ce que tu souhaites manger. Mais t'as dit que j'aimerais un peu de foin. Du bon foin! Rien n'est égal à ça. J'ai une fée audacieuse qui ira fouiller le magasin d'un écureuil et t'apportera des noisettes toutes fraîches. Non, je préférais plutôt une ou deux poignées de foie cassé. Mais j'ai un accès de sommeil. Dites à vos gens de ne pas me déranger. Dors. Oh, fée, allez explorer tous les chemins. Ainsi, le lierre femelle s'enroule droit aux yeux de l'homme. Oh, comme je t'aime, comme je raffole de toi, mon doux, mon tendre, mon cher amour. Sois le bienvenu, Puck. Tu vois ce charmant spectacle? Je commence maintenant à prendre en pitié sa folie. Tout à l'heure,
L'ayant rencontrée en arrière-voie, je lui ai fait honte et me suis querellé avec elle. Elle l'ai eu dansé tout à mon aise. Elle a imploré mon pardon dans les termes les plus doux. Je lui ai alors demandé son petit favori. Elle me l'a accordé sur le champ. Voilà, gentil Puck. Enlève la tête de ce russe athénien. Enlève ce crâne tactile enlève ce crâne tactile de la tête de ce russe athénien, afin que s'éveillant, il s'en retourne à Athènes, se rappelant des avatars de cette nuit comme des tribulations d'un mauvais rêve. Mais d'abord, je vais délivrer la reine des fées. Vois comme tu as coutume de voir. La fleur de Diane a sur la fleur de Cupidon ce bienheureux pouvoir. Allons, ma Titania, éveille-toi, ma douce reine. Nous m'obéirons. Quelle vision horrible j'ai eue. Et il m'a semblé que j'étais amoureuse d'un âne. Voilà ton amant par terre. Comment cette chose est-elle arrivée? Oh, comme son visage me répugne maintenant. Puck, enlève cette tête, Titania. Appelle ta musique et qu'elle frappe d'une léthargie profonde l'essence de ce mortel. La musique, oh là, une musique à enchanter le sommeil. Quand tu t'éveilleras, vois avec tes yeux d'imbécile. Raisonnez, musique. Viens, ma reine, donne-moi la main. Toi et moi, maintenant que nous sommes de nouveaux amis, demain minuit, nous exécuterons solennellement des danses triomphales dans la maison du duc Thésée. Et par nos incantations, nous y appellerons la plus belle des postérités. En effet, attention, écoute. J'entends la messe matinale. Viens, ma reine, hâtons-nous. Courons après l'ombre de la nuit. Nous pouvons faire encore le tour du globe plus vite que la lune errante. Allons, monseigneur. Durant notre vol, vous me direz comment j'ai pu me retrouver ici, endormie avec ce mortel sur la terre. Le temps d'une belle partie de chasse. Ma bien-aimée entendra la musique de minuit. Nous irons en haut de la montagne, écouter l'impressionnant concert de ma meute et de l'écho. J'étais avec Hercule et Cadmus, un jour qui chassait l'ours dans les bois de Crin. Je n'ai jamais entendu un fracas aussi valiant, un désaccord aussi musical, un si harmonieux tonnerre. Les chiens sont de la race spartiate. Ils ont de larges balises, les poils tachetés, les oreilles pendantes qui balaient la rosée du matin. Le fanon, comme les taureaux de Thessalie. Ils sont lents à la poursuite, mais leur voix réglée comme un carillon se dégrade en gamme sonore d'une harmonie sublime. Vous en serez charmés en les entendant. Mais, doucement, quelles sont ces nymphes? Monseigneur, mais c'est ma fille endormie ici. Et voici les ordres. Oh, et puis Démétrius. Oh, et encore Léna, le Léna du vieux Néda. Je
se sont levés tôt pour célébrer la fête de l'été, et sachant nos intentions, ils sont venus ici honorer notre cérémonie. Mais dites-moi, Égée, n'est-ce pas aujourd'hui qu'Hermia doit donner sa réponse sur le choix qu'elle a fait? Tout à fait, monseigneur. Allez, dites aux chasseurs de les éveiller au son du corps. Bonjour mes amis. La Saint-Valentin est passée. Les oiseaux de ces bois ne commencent-ils à s'accoupler qu'aujourd'hui? Oh, pardon, monseigneur. Levez-vous tous, je vous prie. Vous deux, je vous sais rivaux et ennemis. D'où vient donc ce charmant apport qui fait que la haine, éloignée de toute jalousie, de raconter de la haine sans crainte d'inimitié? Monseigneur, je vous répondrai en homme à moitié endormi, à moitié éveillé. Et je vous jure que je ne peux pas dire comment je suis venu ici. Pourtant, à ce que je crois, car je voudrais dire toute la vérité, oui maintenant, je me le rappelle. Nous sommes venus ici avec Hermia. Notre projet était de quitter Athènes pour ne plus être sous le coup de la loi athénienne. Assez! Assez! Monseigneur, vous en savez assez! Il voulait se sauver! Il voulait Démétrius! Nous frustrés tous deux! Vous, de votre femme, et moi, dans ma décision, que serait votre femme? Monseigneur, la belle Héléna m'a révélé leur évasion, le dessein qui les a conduits dans ce bois, et par fureur je les ai suivis. La belle Héléna nous suivons par amour. Mais mon bon Seigneur, je ne sais par quel pouvoir, un pouvoir supérieur à coup sûr, tout mon amour pour Hermia s'est fondu comme la neige. À présent, l'unique objet, l'unique joie de mes yeux, c'est Héléna. C'est à elle, Seigneur, que j'étais fiancé avant de rencontrer Hermia. Alors elle m'a répugné comme la nourriture à un malade. Mais avec la santé, j'ai retrouvé mon goût naturel. Maintenant, je la désire, je l'aime, j'aspire à elle, je lui serai fidèle à jamais. Oh, votre esprit s'égare, Démétrius! Ma volonté de mère, la loi d'Athènes, monseigneur! Ah, beaux amants, voilà une heureuse rencontre. Et je prévaudrai sur votre volonté, car j'entends que dans le temple, en même temps que nous, ces deux couples soient unis pour l'éternité. Et maintenant que la matinée est un peu avancée, nous mettrons de côté notre projet de chasse. En route, tous pour Athènes, 3 maris, 3 femmes. Nous aurons une fête solennelle. Faites savoir, faites savoir! Ces aventures me semblent si confuses, comme les montagnes lointaines qui se confondent avec les nuages. Il me semble que mes regards divergent et que je vois double. Et moi aussi. Démétrius me fait l'effet d'un bijou trouvé qui est à moi, et pas à moi. Êtes-vous sûr que nous sommes éveillés? Il me semble à moi que nous dormons, que nous rêvons encore. Mais ne pensez-vous pas que le duc nous a dit de le suivre? Il y avait ma mère aussi, je crois. Et Hippolyta? Il nous a dit de le suivre au temple. Voyez donc que nous sommes éveillés. Suivons-le, et chemin faisant, racontons-nous nos rêves. Oui. Quand ma réplique viendra, appelez-moi ma prochaine état très beau Pyrrhane. J'arrête le coin. Flûte, le raccommodeur de souffler. Mademoiselle Brun, Berthe Famélique. Ils ont tous des campeurs, mais ils sont ici endormis. J'ai fait un songe.
j'ai eu une vision extraordinaire. L'homme qui entreprendra d'expliquer ce songe n'est qu'un âne. Je ferai écrire par Josette Legoin une ballade sur ce songe, et elle s'appellera « Le rêve de Bottom », car ce rêve-là est sans nom. Et je la chanterai au duc à la fin de notre pièce. Et peut-être même, pour lui donner encore plus de grâce, la chanterai-je après ma mort. Avez-vous été voir chez Bottom? Est-il rentré chez lui? On ne sait pas ce qu'il est devenu, sans aucun doute. Il est enlevé. S'il ne vient pas, la représentation est impossible. Ça ne peut plus marcher, n'est pas vrai? Impossible, car il n'y a que lui dans toute Athènes capable de jouer Pyrrha. Non, mais c'est lui tout simplement qui a le plus d'esprit de tous les artisans d'Athènes. Oui, et puis c'est le vrai personnage du rôle. Un galant homme avec la douceur de la voix. Un parfait talent, vous devriez dire. Un parfait galant et, ma foi, un propre aria. Mais grand-père des commères, le duc revient du temps. Et il y a 2 ou 3 couples de seigneurs et de dames mariés par-dessus le marché. Si nous avions pu donner notre divertissement, notre fortune à tous était faite. Où es-tu, Bottom? Bottom, Tu as perdu 12 sous par jour de revenus t'avénirant. Le duc t'aurait donné 12 sous par jour. 12 sous par jour, c'est pas bien. 12 sous. Bottom, Où sont-ils ces chers cœurs? Où sont-ils ces enfants? Oh le jour fortuné, oh l'heure radieuse. Oh Bottom, il est de retour à la bergerie. Tu as grande et belle mine. Oh, comment encore plus appétissant et fringant qu'avant. Raconte vite, d'où vient tout? Nous sommes tous essoufflés de le savoir. Mes amis mes bijoux, si je vous racontais mes merveilles, je passerais pour le plus faux des Athéniens. Non. Je vais vous raconter exactement tout ce qui s'est passé. Parle, mon doux Bottom. Mais pas un mot de moi. Tout ce que je vous dirai, c'est que le duc a dîné. Mettez vite vos costumes, des rubans neufs, vos escarpins, rendons-nous immédiatement au palais. Car, pour tout vous dire en un mot, notre pièce est agréée. Oui. En tout cas, que Thisbé du linge pas, et que celle qui joue le rôle du lion ne se rogne pas les ongles, car il doit s'allonger comme des griffes de lion. En tout cas, mes chers acteurs, ne mangez ni oignon ni ail, car nous avons à dire dessus à vos paroles, et je veux que notre auditoire ait notre comédie en bonne odeur. Assez parlé. Partons. Eh oh, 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 eh oh. C'est bien étrange, mon cher Thésée, ce que racontent ces amants. Les amoureux, les poètes et les fous ont des cerveaux bouillants, des fantaisies visionnaires qui perçoivent ce que la froide raison ne pourrait jamais comprendre. Oui, mais tout le récit qu'ils nous ont fait de cette nuit, de la transfiguration simultanée de toutes leurs âmes, est bien plus convaincant. Ce récit est plus crédible qu'il n'apparaît. Tout étrange et tout merveilleux qu'il soit. Je crois que voici venir nos amoureux pleins de joie et de gaieté.
Que la joie et un amour toujours frais fassent toujours cortège à vos cœurs. Qu'ils soient plus fidèles encore à vos royales promenades, à votre table, à votre lit. Voyons maintenant quel divertissement aurons-nous ce soir pour passer ce long siècle de 3 heures qui doit s'écouler entre l'après-souper et le coucher. Où est l'intendant ordinaire de nos plaisirs? N'a-t-on pas une comédie pour soulager les angoisses de cette trop longue attente? Philostrate, Me voici, puissant aisé. dites-moi, quel amusement aurons-nous ce soir? Quelle mascarade? Comment Monsieur, trouverons-nous le voici. sang paresseux, si ce n'est par quelques distractions? Voici le programme des divertissements déjà mûrs. Que votre Altesse choisit celui qu'elle veut voir. Nous proposons en premier le combat contre les centaures chanté sur la harpe d'un eunuque athénien. Ça ne me convient pas du tout. C'est un sujet que j'ai déjà évoqué avec ma bien-aimée. Nous pouvons alors proposer à votre Excellence l'orgie des bacchantes ivres déchirant dans leur rage le chantre de la Thrace. C'est un vieux sujet, un peu éculé. Il a été joué la dernière fois que je suis revenu vainqueur de Thèbes. Nous avons aussi, mon bon seigneur, les 9 muses pleurant la mort de la science, récemment décédées dans la misère. Ça ne convient pas du tout à une cérémonie nuptiale. Votre Seigneur, il ne nous reste plus que la courte scène fastidieuse du jeune Pyrame et de son amante Thisbé, farce très tragique. Farce et tragique. Fastidieuse et courte. Comme qui dirait de la glace chaude. Comment trouver l'accord de ce désaccord? C'est une pièce longue de 10 mots, je n'en connais pas de plus courte. Et pourtant, il y a 10 mots de trop dans cette pièce. Car pas un mot n'est juste et ni un acteur capable, ce qui la rend fastidieuse. Et puis elle est tragique parce que Pyrame s'y tue. Qui sont ceux qui la jouent? Des hommes et des femmes à la main rude, des artisans d'Athènes, qui n'ont jamais travaillé par l'esprit et qui ont chargé leur mémoire balbutiante de cette pièce pour le jour de vos noces. Nous allons l'entendre. Oh non, monsieur, surtout pas, elle n'est pas digne de vous. Elle est nue, elle vaut rien. Il n'y a rien du tout. Je veux entendre cette À pièce. moins que vous ne vous amusiez de leurs efforts extrêmement laborieux, les peines cruelles qui s'infligent pour votre service. Je veux entendre cette pièce, car il n'y a jamais rien de déplacé dans ce que la simplicité et le zèle nous offrent. Allez, introduisez-les et prenez vos places, mesdames. Je n'aime pas voir l'impuissance se surmener et le zèle succomber à la tâche. Mais ma charmante, vous ne verrez rien de pareil. Il dit qu'ils ne savent rien faire en ce genre. Nous n'aurons que plus de grâce à les remercier de rien. Croyez-moi, ma charmante, la demoiselle malheureux est impuissant. Une noble bienveillance considère l'effort et non le talent. S'il plaît, votre Altesse, le prologue est tout prêt. Qui approche? Si nous déplaisons, c'est pour vous persuader que nous venons avec intention pour vous déplaire et non pour vous persuader du contraire. Voici le vrai commencement de notre fin. Considérez donc que nous venons qu'avec appréhension et sans nul effet de vous satisfaire. Nous ne sommes pas ici pour vous donner des regrets, nous ferons tous nos efforts pour vous charmer. Et voici les acteurs sont enfin prêts, et par le rôle, vous apprendrez ce que vous devez apprendre. Gaillard, elle ne s'arrête pas à la ponctuation. Elle a monté son prologue comme un poulain sauvage, sans savoir l'arrêter. Bonne leçon, monseigneur. Oui, vraiment. Elle a joué de son prologue comme un enfant du flutio. Des sons, mais pas de mesure. Rien ne manquait, mais tout était en désordre. Qu'avons-nous maintenant? Alors, nos seigneuries, les chantres, les pestateurs, et puis les altesses royales, voici les grands acteurs et pour jouer notre sublime pièce, Pyrame. Le but et aussi le rôle du lion, le clair de lune et Thisbé.
Un lion peut bien parler quand il y a tant d'âmes qui parlent. Dans cet intermède, il arrive que moi, dont le nom est Gisèle Groin, je représente un mur. Mais un mur, je vous prie de le croire, percé de fentes et de lézards, à travers lesquels les amants Pyrrha, Métis B se sont parlé bas, souvent très intimement, c'est la vérité. Et c'est à travers ce trou-ci qu'à droite et à gauche, nos amants timides doivent se parler bas. Peut-on désirer qu'un mur parle mieux que ça? C'est la raison la plus spirituelle que j'ai jamais vu discourir, monseigneur. Voilà Pirate qui s'approche du mur. Silence. Oh, nuit horrible. Oh, nuit aux couleurs si noires. Oh, nuit qui est partout où le jour n'est pas. Oh, nuit. Oh, nuit. Hélas, hélas, hélas. Je crains que Mathis B n'ait oublié sa promesse. Oh, et toi, mur. Oh, doux mur. Oh, aimable mur, toi qui te dresses entre le terrain de son père et le mien, ô doux, ô aimable, ô tendre mur, montre-moi ta fente, que je hasarde d'un œil au travers. Merci, mur, pour toi, que Jupiter te protège. Mais, que vois-je? Je ne vois pas Mathis B. Oh, méchant mur, à travers lequel je ne vois pas mon bonheur. Maudite soient tes pierres de m'avoir ainsi déçu. Maintenant, ce me semble, c'est au mur, puisqu'il est doué de raison, à riposter par des malédictions. Non, monseigneur, non. Non, ce n'est pas autour du mur. Après les paroles m'avoir ainsi déçu, vient la réplique de Thisbé. C'est elle qui doit paraître et qui doit parler, et je dois l'épier à travers le mur. Vous allez voir, Thisbé va approcher, et ça va se passer exactement comme je vous l'ai dit. Oh mur, que de fois tu m'as entendu gémir de ce que tu me séparais de mon bon Pyrrha. J'aperçois une voix. Allons maintenant jusqu'à la fente, pour voir si je n'entendrai pas la face de ma Thisbé. Thisbé! C'est toi, je crois, mon amour. Oh oui, je suis sa grâce, ton amoureux. Baise-moi à travers le trou de ce vil mur. C'est le trou du mur que je baise et non vos lèvres. Rejoins-moi alors, sur le champ, à la tombe de Nigo. Ainsi, j'ai rempli mon rôle, moi, le mur. Et cela fait, le mur s'en va. Maintenant, le mur qui séparait les deux amants est à bas. Bien étonnant à cela, quand les murs ont des oreilles. Voilà le plus stupide galimatias que j'ai jamais entendu. La meilleure œuvre de ce genre est faite d'illusions. Mais la pire n'est pas pire quand l'imagination est suivie. Alors ce n'est plus l'imagination de l'auteur, c'est la vôtre. Si nous ne pensons pas plus de mal de ces gens-là qui n'en pensent de même, ils pourront passer pour excellents. Mais voici deux nobles bêtes, une lune et un lion. Mesdames, vous dont le gentil cœur s'effraie de la souris la plus monstrueusement petite qui trotte sur le parquet, vous pourriez bien ici frissonner et trembler en entendant un lion féroce rugir avec la rage la plus farouche. Sachez donc que je suis Madame Gisèle Groin, la rétameuse. Un lion féroce? Non, pas plus qu'une lionne, car si je venais comme un lion chercher querelle en ce lieu, ce serait au péril de ma vie. Une bien gentille bête et une bonne âme. La plus belle âme de bête que j'ai jamais vue, monseigneur. Ce lion est un vrai renard pour la valeur. Et moi pour la prudence. Laissons-le à sa prudence et écoutons la lune. Cette lanterne vous représente la lune et ses cornes. Et moi, je suis la femme qu'on voit dans la lune. Voilà la plus grande des bévues. La femme aurait dit dans la lune.
Sinon, dans la lanterne, sinon comment peut être la lettre, la fin, donc la... Cette lune-là m'ennuie. Je demande un changement de lune. À en juger par son peu de lumière, elle est sur son début. Pourtant pas. Vas-y, laissons-lui prendre son temps. Continue, lune. Tout ce que j'ai à vous dire, hein, c'est pour vous déclarer que cette lanterne est la lune et moi je suis la femme qui est dans la lune. Et un fagot d'épines est un fagot d'épines. Et voici venir Tisbé. Ah, voici la tombe de Nigo. Mais où est mon amour? Bien griffé, lion. Et sur ce, voici Pirate qui vient. Ô douce lune, merci de tes rayons solaires, car à la clarté de tes rayons lumineux, j'espère savourer la vue de la très fidèle Tisbé. Oh, mais regardons! Oh malheur! Pauvre chevalier! Dieu, voyez-vous, est-il possible? Ton châle, le meilleur, tout teinté de sang! Oh, larmes, venez, consumez-moi! Venez, venez, Parc! Approchez, furie, tranchez le gros fil de mes jours. Tapez-moi, frappez-moi, massacrez-moi! Cette émotion, causée par la mort d'une amie chère, pourrait presque donner l'air triste à un homme. Maudit soit mon cœur si je ne le plains pas. Sur ce, voici Tisbé qui va gérer. Ô nature, pourquoi créas-tu des lions? Puisqu'un lion infâme a ici défloré ma bien-aimée, laquelle est... Non, non, laquelle était la plus belle des dames ayant porté visage. Dehors, épée et blesse, le téton gauche de Pyrame, oui, ce téton gauche où le cœur gambade. Ainsi, je meurs. Ainsi, ainsi, ainsi. Maintenant, me voilà mort. Maintenant, me voilà parti, mon âme est au ciel. Lune, fuis, langue, perd ta lumière. Et maintenant, vous voyez un décédé. Ah, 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 ah. Comment se fait-il que la lune s'éclipse avant que Tisbé ait retrouvé son amant? Elle le retrouvera à la clarté des étoiles. Je crois que la voilà. Et sa douleur va terminer la pièce. À mon avis, elle doit pas avoir une longue douleur pour un tel Pyrame. J'espère qu'elle sera brève. Endormi, mon amour. Bon, on tourne. Pyrame, parle! Parle! Tout à fait muet. Pyrame, lève-toi! Mort, le temps devra rouvrir tes yeux charmants, tes lèvres de lys, tes joues jaunes comme la prime vert. Ton nez cerise, tout cela n'est plus. Tes yeux étaient verts comme des poireaux. Mais plus un bon ballon. Viens, fidèle épée. Viens là. Viens là. Et plonge dans mon sein. Ainsi finit, et adieu la vie. Ainsi finit Tisbé. Ainsi Tisbé fini. Adieu! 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 Adieu!
Pas d'épilogue, je vous prie, car votre pièce n'a pas besoin d'apologie. Vous n'avez rien à donner, car quand tous les acteurs sont morts, il n'y a personne à surveiller. Morbleu. Si celui qui a écrit cette pièce avait joué Pyrame et s'était pendu à la jarretière de Thisbé, cela aurait fait une belle tragédie. Peut-être qu'Alès en est déjà une fort belle et jouée très remarquable. Soyez-en remerciés avec largesse et magnanimité. Concluez, mon doux Thésée, le temps consume ton impatience. La patience bouillonne impétueusement au marais. La lampe de fer de minuit a compté 12 coups. Amants, au lit, voici venu l'heure des fêtes. Je crains bien que la même nuit prochaine, notre sommeil ne se prolonge autant que cette nuit se sont prolongées nos veilles. Cette grosse farce nous a bien trompés sur la marche lente de la nuit. 12 amis, au lit. Célébrons pendant 15 jours cette solennité au milieu des fêtes nocturnes et des plaisirs qui nous redoutent. Voici l'heure où le lion rugit, le loup hurle à la lune. Nous, fées, nous voici en liesse. Pas une souris ne troublera cette maison sacrée. Nous envoyer en avant avec un balai pour en chasser la poussière derrière la porte. Faites en cette maison rayonner la lumière, que tous les elfes et esprits qui gambadent aussi légers que l'oiseau sur les dunes. En nous tenant par la main, par la grâce féerique, nous enchanterons ces lieux. Maintenant, jusqu'à la pointe du jour, que chaque fée erre dans la maison de Thésée, nous irons au plus beau lit nuptial et nous l'enchanterons. Et la famille qui naîtra ici sera toujours heureuse. Ces trois couples désormais s'aimeront toujours fidèlement. Et les stigmates de la nature épargneront leur descendance, ni virus, ni bête de lièvre, ni cicatrice, ni de ces marques néfastes qui flétrissent la nativité, ne sera sur leurs enfants. Fées, répandez partout la rosée sacrée des champs, enchantez chacune des chambres, en remplissant ce palais de la paix la plus douce. Sinon, ne restons pas ici, et retrouvons-nous à la pointe du jour. Ombre que nous sommes, si nous avons déplu, figurez-vous seulement, et tout sera réparé, que vous n'avez fait qu'un somme pendant que ces visions vous apparaissaient. Ce thème faible et vain, qui ne contient pas plus qu'un songe, gentils spectateurs, ne le condamnez pas. Si nous avons la chance imméritée d'échapper aujourd'hui au sifflet du serpent, nous ferons mieux avant longtemps, ou tenez Puck pour un menteur.